jangan lupa. Terus nanti balon yang kedua itu juga aku pakai 2 balon buat menentukan gimana sih perbedaannya. Jadi balon yang satunya lebih besar dari yang ini. Nah, kita ukur dulu nih balon yang paling besar. Kita ukur, kita tengahnya dulu. Ya, bismillah. Terus kita ukur nih dari balon ke permukaan air. Soalnya biar sama balon satunya. Yang ini tuh udah 4 cm kan, 4 cm dari balon ke permukaan air. Bismillah, si gunting buat bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua jangan lupa diukur juga sama kayak yang tadi, jaraknya 4 cm juga. Bismillah. Udah sama 4 cm ya, kita bismillahirrahmanirrahim. Jadi bisa dilihat kan tadi perbedaannya gimana, basahnya kayak gimana, kagetnya kayak gimana. Dan jadi itu tuh semakin besar suatu tekanan, maka gelombang yang akan terbentuk itu akan semakin tinggi, akan semakin besar. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.